Vamos a esperar la señal del jurado para que pueda dar inicio. ¡Vamos, Sophie!